et noh , tegelikult ma olen läbi ja lõhki maapoiss kuni , kuni keskkooli lõpuni , ainult mõned korrad oli , kus Tallinnas täie juures sai käia , muidu kogu aeg maal ei olnud ja peale sõjaaeg , noh see neljakümnenda aasta lõpus , siis maal oli rentkino niiviisi kaks korda kuus või või, või , või iga nädal või ja millegipärast no siis need mehaanikud pandi maale meile elama ööseks , sest siis ju hobustega veeti seda aparatuuri ühest kohast , ühest kinopunktist teise . ja millegipärast pandi mehaanikud meile elama ja siis noh , me poisikesed , mis me olime , kuue-seitsmeeaastased , need esimesed oli ikka enne kooliminekut juba ja siis need , need , need võtsid , saime nendega koos kinno minna õhtul , ilma raha , ütleme kõige tähtsam veel . ja, ja , ja nad ja pide... nad olid seal kuni ma ei mäleta kuskil noh , kuuekümnendatel , seitsmekümnendatel isegi veel sama , sama kinomehaanik käis ja noh , ja siis tasapisi hakkasime seal neid aitama filme ümber ke kerima . ja , ja muidu ju see poisikese haiguse saad ikka nina pida , aparatuuri juures olla ja hoopis teine asi . ja , ja siis noh , kuskil kolmandas klassis , kui oli vaja kirjutada kirjand , et kelleks tahad saada . ja siis ma juba kirjutasin et ma tahan kinomehaanikuks saada . ja mingil ajal ma no, olin isegi selle , selle kinomehaanikule rääkinud seda , et noh , et ma hakkan ka kinomehaanikuks , aga tema läits maha . et noh , et , et lõpeta no, kümme klassi ära no, , sest Moskvas oli keskkoolil kümme klassi , no selle järgi ta ütles , et lõpeta kümne klassi , et siis mine hoopis õpi kino , instituudi õppima , et operaatoriks ja ma ütlesin no, , et sealt mul tuligi üht see pisike , et , et noh , ja võib-olla et see ongi üks asi , et ma nagu selle oma ametiga olen teise mehe unistuse nüüd teoks teinud . et noh , ja siis vist hästi . nii et siis keskkooli lõpus oli juba täitsa kindel siht et no, et ja, aga, mid , et noh , et kinos , aga mitte mehaanikuks , aga , aga no ükskõik no, , no, kui ma pilte tegin ka juba alates seitsmendast klassi fotodega natukene ja siis noh , eks see siis need kokku tegid selle , et ma tahtsin operaatoriks saada . no kuna kuna otseselt või kohe peale keskkooli jäi instituuti minemata , siis tuli tol ajal oli või noh , pääsu poolt tuli kolm aastat sõjaväes olla ja kui ma üheksakümne kuuekümne neljanda aasta lõpus sõjaväest välja sain , siis noh , nii et . see on mul täpselt veel kuupäev meeles , kahekümne üheksandal jaanuaril tuhat üheksasada kuuskümmend viis läksin Tallinna filmi tööle . esialgu küll valgustajana , ligi aasta otsa olin valgustaja , siis sain Kroonikasse operaatori assistendiks ja noh , see oli ikka päris mitu aastat enne võttis , kui , kui anti endale ka noh , teine kaamera kätte . vahest oli lihtsalt , oli vaja kahe kaameraga filmida , siis operaator algul pani lihtsalt kaamera püsti , ütles , et vaat nüüd vajuta nupule , et , et kui, kui see moment tuleb . aga pikapeale hakkas nii , et sai , või noh , see ei tee nii väga kaua hiljem , aga paari aasta pärast hakkas nii , et vaata , suvel oli see , et tol ajal filmitöö , töö tegemine käis nii nagu perioodiliselt , suvel tehti rohkem , talvel oli vaik elu . ja siis juhtu- , oli tihti nii , et suvel lihtsalt tuli operaatoritest puudu . ja kui oli juba selline assistent , kes , kellele võis vahest lihtsamateks asjadeks kaamera kätte anda , siis oligi nii , et noh , et nad said ise juba päris tihti filmida . aga , aga vaata , see on see , kui sa oled juba selle filmisema ainult see suhu saanud ja siis pead hakkama uuesti jälle assistendi neid kas kaste tassima ja , ja kaamerate , ei tea kust , kogu aeg ühest kohast teise tõstma . vaat siis tuleb sihuke noh , natuke nagu trots tuleb peale või selline . ja siis ma juba vaatasin , et noh , põrgu aitab siis tassimisest , nüüd tuleb . et ja muidu sel , sel ajal muidu mingi noh , operaatoriks saamise võimalusi ei olnud , et pidid ikka instituudi lõpetama või vähemalt piits sisse astuma , et, et , et, et seda operaatori , noh siis oli niisugune kategooriate kaupa veel . et , et pead ju operaatori kat kat kategooria saama . ja et, siis et, esimest korda võtsin asjad või asja käsile ja seitsmekümne neljandal aastal siis saatsin oma need pildid sinna konkursile ära õigel ajal , kutsuti eksamile ja noh , ma tahtsin kaugõppesse , aga ma vaata kui korra , juba nii kaua oled tööl olnud ja juba pere ka , noh siis ikka tol ajal oli viieks aastaks , viieks aastaks ära minna , see enam ei tulnud sel ajal kõne alla . noh , kui oleks kohe otse peale kooli läinud , siis teine asi või isegi noh võib , võib-olla isegi peale sõja aega , kui oleks esimene aasta kohe saanud minna , noh siis oleks veel saanud , aga , aga noh , see ei saa enam , enam , enam seda või, noh ei saanud , et pidi kauge õppes minema . aga õpe oli tol ajal niiviisi , et, et , et kui olid sisse saanud , siis anti või sai , anti teatud arv kontrolltöid , mis pidid mingiteks kuupäevaks ära tegema , noh seal ma ei mäleta , seitse-kaheksa tükki või , või meata, mille, tükki, mis need võis olla selle sessi jooksul . kindlaks kuupäevaks saatsid oma töö ära õppejõud saatis oma retsensiooni vastu , kas arvestas seda või ei arvestanud ja selle järgi siis oli , kas kutsuti sessiooni , eksamisessioonile või , või ei . ja noh , ja ega ka see kaugõpe käiski niiviisi , et kui umbes kuu aega oli , esimestel kursustel oli kuu aega , enam-vähem see sessioon lõpupoole oli siis kuskil poolteist või niiviisi ja oligi , et ainult niiviisi sessioonide kaupa käisid seal , siis kui see sessioon oli seal oli, vahepeal olid loengud , loengut, jälle eksamid , see , see , nii ta käis . ja noh , siis ma sain alles kolmandal katsel . no võib loota sellega , et mõni mees käi- , käis neli korda enne kui sisse sai , nii et noh no, . päevases , päevases oli selles suhtes lihtsam , et kui sealt vabariiklikku koha tegid oma eksamid ära ja, ja olidki sees , ega siis väljapool konkurentsi , aga ka auõppes seda ei olnud seal oli ainuke see tingimus , et sa pidid töötama kas teles või filmistuudios . nii et noh , tol ajal oli ju , mõnes kohas oli , no nendes teaduse instituutide juures oli ka mingid filmirühmad ja neid ei võetud . sest noh , pidid ikka olema , noh , ma ei tea , kas neid ei loetud siis professionaalid , eks või , või aga heal vähemalt , ma ei tea kas see oli kinostuudios või telestuudios noh , või telefilmis või olid juba , et telefilmis ühes nendest pidi tingimata tööle olema . no ja aga sel ajal seda tööd oli küllaltki palju või noh , tihedalt , nii et ühe filmi pealt pidevalt teisele ja et ja eks siis jäi nende , mis pattus alati , jäi nende kontrolltööde tegemisega ja eksamiteks valmistumisega ei läinud nii liberalt ühtegi , et . nii et ma mäletan , või noh , et esimese kursuse ikka sain ühe jutiga , aga siis teiselt pealt juba hakkas ju juba, juba lünka sisse tulema ja oligi nii , et kolm , neli või viis aastat , mis ma seal hingekirjas olin ja kolmanda sain enam-vähem ühele poole selle ajaga ja , ja siis noh , juba peale seda , kui olin või noh , kolmandal katsel sisse saanud , siis juba oli see mure ka murdud , et , et isegi vist jah , ametlikult anti juba operaatori kategooria ja siis , siis enam ei olnud vaja teise operaatori juures kasti tassida ja kaamerat ühest kohast teisele tõsta . ja noh , asi siis, siis läks pidevalt .